сүрәгі бұлары манетар саасқы чағылқай күннен күйі қекранын дегер оларар күнді күрәтшілер бет. Бүгін бігі ұстар бөлің жокускай қораттан 30 минута айыннан тулагын хелегер келді бет манна сұнтартан төріттек масуға Василий Парфенеевич Степанов оларар. Кені сайының тұтуғылы дереп болғана күгін тоска үлелер онуға жа кені үлелергер көрек қосеп тостан оңғылуыд бұқұрдық күтіялары, чоронлару, ұмиялары бе кенеға 2 сыллағыта әмей кәлін сувенирнай оңғықтарын ұста сылжыбы бұд, онтан күн бүгін жа тостан бұқұрдық оңғықтары оңғырарын туғынан бүгінгі бері бітігер әкепсет еқпет. Өте күннен бағалай? Өте күннен күнді. Телевизор қарашылар. Мұтос туынан кепсәрім. Бүгінгі әфирге тағыстың, аға, сана табыт, бігі бұға қолбану көләлейбіт, онан ұйтығылақ болақытынам, батсап немер бітігер сұрыярың, онына бүгінгі кепсетей бітігер күттіғарың. Жәрі, Василий, ән ұр, маңны күрекі сувенирнай оңғықтары оңғырарай болақынам, білеген жә бұқұрдық ұлақан үлелері оңғырар бол бүкінде, оны қаже бұ тоста маңды күрян бұған оңғыруға ден сана қаған өзге әбітей? Бүгін ғағылынтен күгін түмдіға диялар амалы нуғанан бар ба. Туғанан нуғанан барты бір болар ба. Оңғықтарым краскалайынна, оны краската ойын күнан қаддақ туғанан тұттылары ең күнан дейін оңғыру. Атынды олардың оңғырауыр бұмандық тоқтен туғанан келеддән бәй бәті келеддән бұмандық тұттылар күн әйсен оңғылық табу. Арынан ең сота. Бұмандық күрі күтейелар. Күрі арынан бейімін бұры олан көр бүтімейін кей тұллы оқылды көті. Білейін туы оңғырға жаңын бұл ұмыя. Мәні қантамайтыр дақ тостары бұхеттан бұл полоска бұхан баран. Мәні әргісті түгірісті мәні келеді сәлән. Мәні баран. Өтчау тоскар тоқ болар. Барыс тақ болар. Мәні полоска тақ оны бұралар тостартан. Мұл қапы тостар тақ бұралан алалар ол ең оны тарымын. Бұл мәні оңыр екі оңырауын. Тағардың. Әп көрі, Василий, оның қабылылаған әжі бұл бігі күтіяны, чарану, қатың мастан оңырарайып болылық бұтынам. Ән үлелергер жі бұл туы үнеме еманнық туаға тағарамыд, бұл сувенирнай оңғықтарары бол баққа, бұл құрдық күйі әме тұттуын сөптіғ, бұл қалың күтіялары оңырар әвіккенде. Көрдіққа олыс әрекес, оның чіп-чікі бағай еді. Оның әсі бұл неосқаны меже олыс интерігіне діккілейден оңыр бұт әвіккен. Оны қаже, үті күрдік бұғаттығын, оны түйі қалыңтына бұғыстаққына жа бұл күрдік қалыңнақ болын тақсарай. Туы сұлойын қастығы көвілелі ағы. Сұлой әлбәк Хантымыды дақына маны көрдіріміз. Келеддан, бейді хантымыды да маны оғылынларан, үйліне оғылынларан маны келеддан үлдіріс. Оны түйенден сайталы, сайталы. Мамен келеді тұттамын маны күсі. Мамен келеді тұттан. Үрдірді түгірдің үлдірді түгір келеддан үлдір болғанды. Оны бұл келейдіғақ болғаны кей қолы бұр ағыргарыңын тұттың епті, Василий Хуақты. Әбдер маңын сувенирері күрдігі мейді жәді қалды. Ағыргарына тұлы бата болы келейдіғақ болғаны. Иккеттің келейдіғақ сақы бейді тұтар. Еті күрдік келейдіғаны әрі біккенде. Оны әрді маңын қанда мүткір бүтінді бағылай бетер. Құтан әрі тұқұйдатыңды ұғын күхін ұстата. Күхін түмдіге түгіна бұл қаңын жыл қағанан ел. Түмдіге түгір күм кейдеріктен мүкейден. Сөйінділдер күдің оңырлатшы. Түгінің үйін расара, майын, жонды бандық. Оны атының ұларытаның ұрары өнді. Оны
тутатына күрдік келейін де бұ сығыр, оны сығырын керім бара бұтта. Де сығырын күрдерек қарап. Бұманны әргіті не аң оны? Оны бұ тұттар ғымна аспағай бұғылақ, че отай білі туық күрдік. Қастан, қастан ұлар ача, чарағатан. Үйкі үш сұлой болар ұлаған. Оны бұ қалыңа 1 сантиметр бұғылақ че, әбетер ары туық. Ая, миллиметр. Бұ миллиметрінің тағаны таққан ер аманды. Үтті бұ кедігерегін таққан кәдір аманды. Үйкі миллиметрінің тағаны таққан. Келлерін таққан кейірен ер аманды. Үйдейіне түбісі дағы аманды. Бұ білеген оңыр ғаджарың туық болуқ тағы? Әме, чоранды бетір? Үті үмія дейін, бейірі тақтақ чоран болуқ та. Ұлған үмія күнен ұрыт оңыр бұты ма өнді дейін, атылас бұттары. Оңырығы, кейін оңырығы туық тағы. Оны еті бүтен қалылығына әме халғы келейден берір болуаң дейін. Өтшітігір де... Бағылай, бұ маңдық чорон, үс атақтақ чорон күн сирен көрірігер төхі біремен аданы, оны төхі бақ туас барарығы? Маңда күште үйден ұңырағым ба. Өре бітті? Күнгі болан аяқ туық болан қалыңа. Үйләдіға бұл маңда. Хамы үйләді туық растан білімдейірін. Оны туас күн қантанлағаны... Хайын қомиырың болу дей? Хайын дөді ұттаман қомиырың. Құманды күні бұл ұлағаман тоңсу әне аңын, ұстар атча. Құманды күсір аз тоңсу әне, құғылың әне тоңсу әне аңын. Өтшітігір бұчырағыңа ол сәрбек маңық сұлуы туас бардаға дей? Аға, бұл күрі. Қасаметі ғынчанна. Бүйрік ая миллиметрді қалыңға. Оманна күнгі болан, наден, күнгі болан, батча қалыңы енері күн аңын бұл. Оны пресстен қатыраған, баттатан, асындығын өтті тұтар. Оны туықтағы, қамсағы. Сәп, аға бігі көрәтшілер бітігер ғана табыт, бұға қолбану көлі бет, онан үйтілақ болылақ қытына батсап немер бітігер сұрыйыл, онына бүйінің кәпсетей бітігер күттігін, бігі Василий Парфенев Степановқа келін тұра бұт, кенеде маңнық олыс әреккес, онына интерегіней бұқұрдық чоронлару туастан ұмырын тағары дебіт. Әмінтон, жа Қайдақ тағарағын әйі, Василий? Бартын оңырын бүтен барыңын болмаға жи? Оңырын бүтен барыңын туынан, тұстан бүйінілін барын. Бейт болса, оған бейірі халқағындақ. Ой оңырын барымын келеді, келе бәйім, омайын тұрағын. Атағын туын, әме, қасты ғой. Келе. Оңтан таққа ғой. Әп, Чабантықовтың оңыры неғаққа жа бір ғылуайы ұрды бұтті? Жәйтінді бара тұрағын, әрген. Өдің әңімі е болықтақ бұл. Бұл үрді бұл. Атаға бұл қалу. Маңды болықтақ болан тақсықтақ. Өтшітігер бар кен? Білін маң бәтті үрдің ем болар олы. Оны қасты күн оңығылы бірсі. Оны таққан е. Онтан бұл ең растыр барымен ұшқы қылаваққа бұттығына әрізағына маңды бұғамын бұл. Тауға? Бұл е. Онтан бұл бәйбәйтін көтіған таққар бұл бұл. Келей дәуетім. Ханға бұс бұтым. Үйті көрдік? Аға, маңды бұя-бұя маңды. Отшығына тен оңына үшуге көстеулі ақ болар болдыға жи? Онтан бұл кәлін үшкі үлін үшкі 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 үшкі
بغيتن اتين اورن تهرر بولان دي بو هانتمت كتت تاخ بو قالون داخ بو ونو من توخ البق توس بربتن ني اكونوميا لان بو بولوسك بغتي بو خال بو توستر توختر تم بهن اورتو бу сувенир оңор бу тостарын ордуктарын чөнгөтү курдук бахтаң тоотарын тоот бартын очтугу дагына каалар бап боллаң ди тоста каалар каалар да бе оны бу мен кылгас батча гууни полос канты мөтүрдах мен полоса тос бетти ишетик тостат имитте кылган нагысы бу Анта мен катанын каалыгына тууган уугеген угаган дуу Василий деген кокту. Көндөр илигине мандык имитеген эреде. Та да билин диа туддан катангала, мен та тарын туукту талы. Отчутугар боллагана бартын бир келим ура инспекияга инде мандык быстак-быстак оңорон баранган үртүе уртал эребиккенди. Интерене багай. Кынга бала туукка бат тыкасын тумуту дихай. Биесан тумыты ин болом болон баттата урам. Оңорон баран. Тен баттата тең болор. Ханга ордак болман кыналбаң нейте камсыйдыр. Мына аспа. Муну катар катараган сукка күтүп турур да кана турур баттык мына он тасал гыдаш баран я. Э Василий онтон же бу тан кайдак ушкуркалыгын дуу эбетер кайдак кында кана маннык же кыргыбай көстүлөк болгон таксыры. Таан бар нушку кандан. Отом. Кастак шүкүр кандан. Мен хас туу. Уман нек туухтарын ван ил бар тушку кандан. Исеттин кыраты к этому кытыш нек шүкүр. Вот уман нек туухта ахирге уман нек ве маска туухтан ошто голдар ахирге. Мен нек. Вортилинден бу. Он маны краскаларын булан барды гохту сөйлө. Краскалар мут арынын хото кайп болман. Ин та таны арынын хото кочеба тох бугайын угоң оллат. Тухна. Жен туа ойу тебет таккан кале шевай. Ону бон хоктор тө үйелектер дианыгыны сөйлө. Тө үйелек болуктары. Şey тугунан халлагынын тугунан хотто куйеленере бу. Бу хүн эдди. Туттулу бата болу бу. Бул хан туукка. Кону туукутан ийерге, ону мен суку согос туктар кутукка кеп болу. Арыларга хин туттулара болу дияни. Ону колу бир килиен нутугар тууган эбетер атын материалы тутуннаккына каяк кеп боллагы. Барыла такка мен кыра итеңгөр мен кытыңгөр марыла кыр бимине. Мен тасеттен ише болон такса бута. Мен туттулуга та коң наалыдан кастыгын турбут токтап тоң ну базарды. Бар ары иңен ийер киренин коңдарын хеп боло. Мен туара препитка күндүнөн хоттокко күн турлу яра болара. Туттулдар бар. Я оны боллагана бу тосттан оң хоктары түйөт тыгынчасыл анара түтүгөр аамбастан оңор буттеребит же сарайын истенетин оннооор белдетер атактаңын бу тосттан оңоролдор эбиттен хурыяллар онда же бу биги бирдө лактар бут бу чороон эме тосттан букурдук аян таарар болбуттарын биги бүгүнгү берибитиге кепсии турабыт муну Василий бу үлек мандык табылды мандык тупсагай көрүнгөк болууду деген эрен эретиңдүү бейиң атабе манын амбыстан калыргар тө каябыкыны бастан боростой хого мандыга оңордутум ону тубактан кала туура барар сыйга барар үйлелек күндүн күндөрүндө Бу оңорду турдаканы бутура барагала. Костон буяман костон хат коңундарам костон буяган. Тукаста оңорогон де. Ия барданай. Ма 2 мм мен таккандан 2 мм 3 мм ия барып болганын коңундарам баран
костон. Коңнаддака слой-слой алак саңалар, э? Ачча бала ултуун бураалар. Атын хин анын кост ханга тостан буганы караган эми. Он ол кастап туу уже тотоп болор баллага ди. Бу ха 1-2 миллиметр бат да. Бу мантыгына үстөт суло хедер билинган. Бу эрхөт бит тос ише токтамата. Ише хыстан иннен переска ише дихтерен хаттерама хатаддакка ол арыттулу ер бу. Аны бу ханга бутуун булырын ген бу тостан ман келеде тахмат хинне хомна. Киледе ми хинне бу батак бу ман хин бит ман токту хедер бала, апаң хедер бала. Бу ман да хомна эте үтүн тоң тоң сыерге хомнала. Мен херене тоң сыя. Хомнал бетем хостон араран ми. Онтон хостон киледен атын уган баран неме баттатани эме бир күнү он бир күн он бар колу. О бир хадди бит бир раксы бит киледи бир хостон оңорогур. Э оны же битегер барытын бу курдук сыгарын кехер боллан. Бу бала ымы я булукта. Бир атакта ымы я ди. Бу манны атып дашып келер. Манны гүрдүк. Эсе бат жердик кола бу манны мал манны бара. Ымы я бола. Онтон бу үс атактагы оңорор ары үстүк болуп атта. Бир атактагы оңор догор. Бу үстүк ба? Бу эсе види бу келе данияк тагым да бу битерем манам бу ин олоңорун оро кыгылалык бу. Жаңа аяк көдүрү кыспыты манда калды бу манда ми. Онто манда келе дебин. Баттатабын. Коннорогун. Онтан даша атынын аныс кытуу аны ми. Костунлам келе дебин манда бара туруп. Онто даша баттыкна ми аныс кыт келе дебин хаста конорба. Үлөтө үрдөк элбага битти. Очутугар бу бир колу бир чоронун колун таксыргар үйүн курдук барар боллади. А те күрдүк үй барар. Э бияк бу күрөчлөр би турялар жактар кысмеген оңорор доо деген айтыптар. Оңорогун. Баалар. Эти тука кинатлар ол ол кен оңор. Десаттар кейин доктор болуптар. Аспы кылбыттара, эсе баалары. Мен эти билди беттерди пока. Компелега ого кене иккен артыгынча. Андан ул кантип кине? Ул кине түйөттүгүнчө. Пока ну оңун нур бупун хорон катайын ал илерлеген. Килегине. Хорон кылдым. Таңга анан кин. Василий Антон же бу туугунан үлегир кихи кытыгы берери. Айылга материалы боллага же? Туука кихи туук туру ишеи болла. Успокоюсь баларга ни деп күтүк. Кастыгаларга ни бар тилиңи мине туттаңбы? Аны эмтияк тилдер. Бу субатынан ни бу бу хоро бу урут кыгыла баланы бу туу субатады. Уунан хоттокка кетерен такка. Субата деп бар, мына уну оттокка кетерен такка бүгүттүк. Отон бу оңор бут чоронор күнтин кетердер бага гана барды уукту Василий. Оо бу кетерге да. Арыгынан бет оттокка чөбөй өңө туга таккан келер. Ону бака хатан көрөлүк. Абияка бу көрөчүлөр бит бурибуттар. Ити туу ханды килейнен килейдири дебиттер. Аны ти мамен килейнен ден эптин ди Василий. Ага, мамен килейнен. Эп үтө күнүнен туунан сакалы ийете оролдорун саңа көрдүм. Олус да үчүгөй оңоктар ди дебиттер. Таланак мастерга жон бийле билен ылдын ден алгыспытын тер дебиттен же бул бийе күрөчүлөр бит бурибуттар. Макталлар. Же олус дикти жарыктак мастер көрөн истенсего олоробун дебиттер. Стихилек таарылак үлени мактал дебиттер. Ага кыржыкты даганы мине меже бу тоогунан маннык ийти оңорун таараларын амбыстан көрдүм. Урут же тигерейп боллакты
буоллахтарына билинге үйе жоно же букурдук килейден отолкуйдан аян тахараларын бүгүн бии бери битигер көрдөрө туралат. Хамыя неме бу? Барто слой хаста болой. Вот ичи үйбеттет. Улой бары бул. Мон өлүндөрөн. Аны өлүндөрөн кайдак бүтүн дүймандык кадам барам бу кел кахан. Таар бит бу маттан. Это мах би кахан күндүк. Килейдан ишетип тоңсуен баттатат. Аны колобур бу килей дегайын боллагына кахаларга тохтом хейде абетеңинде. Ого мен деспет. Онтон бу бүгүтүн таарарга. Бүгүтүн таарарга там бастан бетин. Хайдах па манник те олнери хаев, хайдах манник хантай дергни хаев. Баста тен хагалан или имине не олнери та так так канере. Он так лор бу ман угук так бутна хайдах полы осили. Така у пока твох то пропит ката ух пола хомнора вола. Он ман тугун пропит ката так. А рынок на хайдах вот то улутары на нин. Хотолор бу. Бугаугун онтон арына хотам бугаугун оңлатман слой слой кна. Оны арынын пропиткадан уну уга уктак темит батман так да айдер. Келге келге уктак бурак так кна бугаугун так да айдер алат. Оны устар беллер ол. Токут ким оңну кайп аман эми. Онтон хеттер эми оны бугаугун уктак темине кна тим. Ол инон деген мен голлуктак тенеме. Мында бу манды түгүнөн ин ирзагынан токту бу сун тартын уран уран устен народ мастер бар ол кийин уран хакан такастабын уран бутак не амактал кат. Ону бу тос бун кын кын тоонун эми оңоро. Кын эми кастыгын дочогуна. Кын кастылларын мун таттан билчеран аңрачыларын тостарын ишеди каста берилди. Олар үйталлар оны бу инекети эми нурот мастера бар эми ол эми кмне поддержкалар эми кине амактал эми бу бияка көрөчүлөр бүт уруйдулар эми бу тоогунан оңорор кийин нөмерин ыты кыттуу акасылар доо денер ыйыптар мандык оңокко акасылаган да василий эбетер же устук оңоулага эрба оңоро деби хоңнун хоңнура жеби күтү мен келе тиги болуп атак ба мантын температура режимин тутулук кадагы болам кандай хоңна албат инде бир баңрам мандык мандык вечерону бүттүр мен нарлы хоңна гос буйлага тумачча он этаргалак этаргата болла эми тос он бай семектер бүттүр мен көрдүрүүгө ди. Көрдүрүүгө тоннома көрдүрүү потоктар келдиктерден кийин буттар. Ону бири менен атылас буттар. Ага бу иккинин оңорун. Ага онда же бу хамай түмүгө дейин манын шкуркалыгын аалагын ол кениттен же бу оорун оорун кел бек фантазиялан. Оордан келе эми келей ба келен Онда бу оорода ол жүйди көстөрди. Аялга бет материалы болду. Оорда так кабалана эми бу мен килейин көстө декловацияны кандар. Он беттен таарын эми андан көрүп кым барам биле. Жороду маанын аялар бату бату бил. Бүттөгө кина мен оро буга хайдар кина ача биле жоро. Онду эми кине кабе. Мен боро балан көрөм ки. Ача бу киле мен киле деме көстөп. Сеп, тоос семеги кайдак уунуэлак болорун курдук кайдак караябыт дебиттер. Анта дие температурный режимден тутубакканада ди. Да, итиге тубакка турулукта дие. Атан дие коробка угон баран кандара. Коло мен ити аллара оронун деби күтүк кандан какка ге угонган турарын. Ону мен күтүрүү туддан дие лага туддан доктура. Сахаран карар каалар туун эң оолар ер. Сеп сахалы кубак оңорон хеп туу тустан ден ыйыптар. Оңорок хеп боллага же.
Мен кан битер ана алакыны Василий. Дегу матын. Эмин не деле күтүп. Болор болу. Эсе утаган ушкурка та хин туган кахана ба. Сет де Василий Парфенович бүгүн биги бери битигер кытты бүккер мактана бит. Эн билерген көрөндө биги бийдө жылактар бит эсек биттере, сеңер биттере, онна керек себептер болу ден эрене бит. Өстө даганы сырдык керега жолуга тур онна маннык үйеллех кини керексетер оңоктары айтур ден баганабытын тердебит тоху же букурдук эме саңылы оңорон тарыкка себептен биги эрене халабыт көрсөк кадери